è giù la c'è una freccia destra per me è su vado a vedere un attimo anche non mi ricordo che roba è quello che simbolo è quello una colomba rovesciata è giù è giù giù è giù è giù è giù che figato è stupendo è giù è giù è giù